Você sabia que o Bosque da Princesa em Pindamonhangaba já foi um antigo porto fluvial? Pois é, esse lugar cheio de natureza e paz guarda uma história que começa há mais de 150 anos. Lá em 1868, aqui era o Largo do Porto, onde os barcos navegavam pelo Rio Paraíba do Sul. Mas com a chegada da ferrovia, o porto foi desativado e o local começou a se transformar num ponto de encontro da cidade. Com o tempo, o lugar mudou de nome várias vezes: Largo do Ipiranga, Praça Cornélio Lessa, até que, em 1952, recebeu o nome que carrega até hoje, Bosque da Princesa, em homenagem à Princesa Isabel. E o que pouca gente sabe é que várias das árvores daqui foram trazidas diretamente do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, algumas plantadas por ordem do próprio Dom Pedro II. O bosque também abriga uma mina de água natural, que forma 3 lagos lindos cheios de vida. Nos anos 70, o bosque ganhou o formato que conhecemos hoje: coreto, pontes de madeira, bancos em estilo natural, playground e muita sombra boa. E em 2007, foi completamente revitalizado, mapeando mais de 600 árvores e mais de 50 espécies diferentes. Hoje, o Bosque da Princesa é palco de feiras, música, eventos culturais e momentos de lazer em família. Quem passa por aqui sente uma energia diferente, como se o passado e o presente se encontrassem entre as árvores. Da história imperial ao coração verde da cidade, o Bosque da Princesa é um pedaço vivo de Pindamonhangaba. Se você ainda não conhece, vem sentir esse lugar pessoalmente e não esquece de se inscrever no canal para mais lugares incríveis como esse. Até o próximo vídeo. My bag in the backseat, engine running but can't stay. Same old street, same old faces, gotta find another way. Miles to go, before I know where I belong. I'm running from yesterday and chasing something I can't name. Miles to go, down this highway, fast or slow. Miles to go, till I find what I don't know. Miles to go, gas tanks full, radio loud, windows down, feeling free. Every town looks the same now, but they're different, can't you see?